Shalom. Ek groet jou vanoggend met die volledige vrede van God. In hierdie tyd met die aanvalle in Oekraïne, is vrede so 'n gesogte toestand en ons bid dit en ons wens dit, ons hoop dit. Nie net in Oekraïne nie, maar ook vir elkeen wat daardeur geraak word. Ons gaan vanoggend weer by mekaar kom sit, in mekaar se stilte kom sit. Ook deur mekaar se vrede versorg word. Vandag wil ek dit effe anders doen. En ons gaan saam aan die hand van gedeeltes uit Psalm 51 oor hierdie tye en ons ervaring daarvan. Ons, kom ons sê maar, betrokkenheid daarby ook. Ons gaan daaroor besin, ons gaan reflekteer, ons gaan stil sit. In die een wees in ons gekonnekteerdheid met mekaar, met skepping, is ons nie afgesonder van enige iets wat in die wêreld gebeur nie. Die leed en die pyn en die verlies, selfs daar ver, raak ook ons pyn, raak ook ons verlies. Na aanleiding van die woorde van Cynthia Bourgeau, waar sy sê, ons kan nie meer sê, there but for the grace of God goes I. Ons moet sê, there goes I. Kom ons begin weer soos telkens deur net eers bewus te word van ons teenwoordigheid hier. Fisies, emosioneel, psigies, maar veral ook spiritueel. As ons diep inasem nou, herinner elke asemteug ons aan lewe. Herinner elke asemteug ons aan genade. Herinner elke asemteug ons aan die teenwoordigheid van God in ons lewens. Kom ons haal diep asem. Raak weer bewus van jou voete en laat toe dat jou voete op die grond jou herinner aan jou grondvesting. Jou grondvesting in die guns, die genade, die liefde van God. Haal weer diep asem en laat elke asemteug jou gewilligheid om jouself oop te maak vir die teenwoordigheid van God, vir sy liefde, vir sy genade. Laat elke asemteug jou daaraan herinner, dit verteenwoordig, dit simboliseer. Haal diep asem en in hierdie openheid, hierdie ingesteldheid tot bewustheid, belewenis van die teenwoordigheid van God. Laat dit ook lei tot 'n dieper bewustheid van jou grondvesting. Jou grondvesting in die liefde van God. En hierdie openheid laat ook toe dat daardie liefde deur jou vloei
dat God se vrede, sy genade, sy guns deur jou as kanaal van liefde uitvloei na 'n wêreld wat dit so nodig het. Haal weer diep asem. En stel jouself oop om volledig kanaal van liefde te wees. Om liefde vir die wêreld te wees. Ons gaan vandag, terwyl ons dan ook hierin rus, gaan ons ook luister na 'n lied wat ons herinner aan ons eie gebrokenheid. Maar juis deur hierdie gebrokenheid kan liefde, lig invloei, maar ook uitvloei na 'n wêreld. Maar eers gaan ons saam gedeeltes uit Psalm 51 oordink. Kom ons rus hierin, kom ons sit, kom ons luister na 'n weergawe van Nan Merrill in haar boek Psalms for Praying, An Invitation to Wholeness, waar sy Psalm 51 op die volgende manier verwoord. Have mercy on me, O gracious one, according to your steadfast love. According to your abundant kindness, forgive me where my thoughts and deeds have hurt others. Lead me in the paths of justice. Guide my steps on paths of peace. Teach me that I may know my weaknesses, the shortcomings that bind me, the unloving ways that separate me, that keep me from recognizing your life in me. For I keep company with fear and dwell in the house of ignorance, yet I was brought forth in love, and love is my birthright. You have placed your truth in the inner being, therefore teach me the wisdom of the heart. Teach me the wisdom of the heart. Forgive all that binds me in fear, that I might radiate love. Cleanse me, that your light might shine in me. Fill me with gladness. Help me to transform weakness into strength. Look not on my past mistakes, but on the aspirations of my heart. Look not on my past mistakes, but on the aspirations of my heart. Create in me a clean heart, O gracious one, and put a new and right spirit within me. En dan ook die volgende, wat ons herinner aan die tyd waarin ons nou leef, dit wat in die wêreld aan die gebeur is. Let the nations turn from war and encourage one another as good neighbors, O blessed and compassionate friend. Melt our hearts of stone. Break through the fears that lead us into darkness and guide our steps toward the way of peace. O blessed and compassionate friend, melt our hearts of stone. Break through the fears that lead us into darkness and guide our steps towards the way of peace. Kom ons sit nou in mekaar se stilte. Ons versorg mekaar en word versorg deur vrede. En ons neem hieraan deel, terwyl ons in die agtergrond ook luister na die volgende lied, wat dalk iets
van hierdie gebrokenheid van die wêreld, van self ook, van self, probeer verwoord. The birds they sing at the break of day. Start again, I heard them say, don't dwell on what has passed away, or what is yet to be. Yeah, the war, they will be fought again. The holy dove, she will be cut again. Bought and sold and bought again. The dove is never free. Ring the bell that still can ring. Forget your perfect offering. There is a crack in everything. That's how the light gets in. We asked for signs, the signs were sent. The birth betrayed, the marriage spent. Yeah, the widowhood of every government. Signs for all to see. I can't run no more with that lawless crowd, while the killers in high places say their prayers out loud. But they've summoned up a thundercloud. They're gonna hear from me. But still ring. Forget your perfect offering. There is a crack in everything. That's how the light gets in. You can add up the parts, you won't have a sum. You can strike up the march, there is no drum. Every heart to love will come, but like a refugee. Ring the bell that still can ring. Forget your perfect offering. There is a crack in everything. That's how the light gets in. There is
That's how the light gets in. O blessed and compassionate friend, melt our hearts of stone. Break through the fears that lead us into darkness, and guide us, and guide our steps toward the way of peace. En hiermee wens ek vir jou Shalom vir die res van hierdie dag en die week.